Wangamizo wana. Kapvatsi mdji, harumwa emidji yahe masiwa yahatru, kutsonda wanazidjana, wo ndo msi wa furaha. Neyo nde niwasongezao, wefanya ze ndrongoo zinu. Uka ngofikiri, e mdru mbude, ulo na mdzadze haho wana hahe, na wana, yatsoka urenga ponyari, yatsindze mdzadze hahe wana hahe, ulo na hindri, ilo bange. Uka wanazioni waramba uka, mongoni mwe hatwari ya bange, lo unika mwanadamu matso mahuru, na nvu za urenda nayi, nguwe mwananya, utsona mabala nguwo nyatsu. Apvo ngwe, sirikali yahatru, ne lamuha harumwa ze ndrongoo zinu, ngaridjuwao, uka wakati wa almarhum Ahmed Abdallah na Djauhari, no wadunga yapvo, pvaka budget na wandru watolwa, majeshi wakauwana ne le bange, na udunga ze meli, ne ze vedettes zidjo ne ze ndrongoo zinu. Sambi nde yadjatowa ze ndrongoo izo. Hapvala kahandza Bashari, yadoli bala idje mutru harumwa entsi inu. Ngamzambo. Opvo ngo ula nde adui wahe ntsi yahatru. Oka nde yadja yatangaza ze ndrongoo. Fereshe yawo, Samahat al-Mufti. Imwambiye ukaya, e namna ila ila nde namna wa Komori wa ulindao. Ena Mkomori wandzo entsi inu, wandzo edini yahahe, wandzo emalezi, wandzo mkayo ndo entsi inu ibaki, lazima yake na mufti hama ndawe, pvenge ngarihombe yawo ukaye na umuri mle, ubariki. Ba zinu baadhi ya wandru wado wamba ukaya, mamufti wapvira kwadja kabisa hamba, na pvanu inu tsi kweli. Opvo ngwe Sayyidi Rais, ngaritsahao hosoni mwaho no utukufu wahaho, urudure le dzitso harumwa ze ndrongoo zinu, ba wangamizo wana, ni unu msi wa bange, na mvinyo, apvo ngwe ze ndrongoo natola, apvo ngwe ngamwambiyoni ka, narilamuhe, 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 Mwenyezi Mungu yadje yarisaidiye, uka Bashari ngamdjuwao uka, mdru yatsoka urenga avion la Lubunani, tangulipa. Wayeshe, wayeshe. Hena mfumo yadje pvanu, kadjaka pvahisa ilitso pvanu. Yedja ilitso pvanu, elipveha Farantsa. Na huza pvanu, hauminya entsi yahatru. Mwenyezi Mungu harishishiyaye, ha? Umudjo djaliya. Ndrongoo hama ndizo zitsidje, lakini Sayyidi Rais, rale dzitso, ndaone gouvernement yahaho, oharumwa ze ndrongoo zinu. وسلام الله تعالى عليكم والعفو. Hano kazi ndizo na umbi. Epvenge apvo watukufu, tsikahandza ni profite pvanu. Nimwambiyeni ukaya, hususwan ndo wandru wabaliya ye tiketi ya maulama wa dini. Walo na madrasa, walo na zikayo, walo na mikontsi, walo na djamaa, wasomesao ho misirini na urongoa harumwa ze madjilisi ukaya. Tsi haki wala yo tsi haki. Tsi adabu, tsi malezi, tsi dini, hondjiya harumwa ze réseaux sociaux, mdo umbisa wandru leo, watomowe manani, hitswa harumwa ezitswa zahe dini yahe daula yahatru. Mdzima harumwa emafundi wanyu, mdzima harumwa emashekhi wahanyu, mdzima harumwa wandru wako ura mngwana nyi ngarizidjuwao. Hayizo nge lazima urikaye harumwa adabu, haukaya eza upvira, eza upvira bo mwanadamu watsushindo zitanabahi, izo wakati mdru udjo zitanabahi ha ilmu, au ha maha, au ha wakati. Pvenge ngariwambiyao, wandru wakao ndo wakaufanya ematangazo yahawo, neze commentaires zahawo. Watafadhal, wastehi ba wo Wakomori. Mdru kana mbaba hahe, mdru kana mbaba hahe, wakati harongoza mdru nayi, mdru daza hastehi mbaba. Mdru kana fundi wahe, wakati fundi wahe harongoza mdru nayi, mdru astehi uka ula fundi wahe. Mdru kana wakati, mdru harongoziwa ne shefu wa mdji, mdru afanya mastehi na pvale shefu wa mdji unge ndeke katsina haki. He namna iyo, hindri, yayo malezi. Ngwandzo usomese wanadamu, pvahe maudu ye mwana haho, djo mkini he mwana haho yasomeha nawe, yelewe ndro raha nawe, yakena dhwamana raha nawe, sha ngotsodjo do tsaha ye mastehi yo yakaye, we mwesheleza uka mi mbaba haho. Ala kulli hali, be shetselwa nayi mi mbaba haho, be shetsirongowa nayi mi mbaba haho. Hayizo emalezi yayo, ngandzo riyemisize, riyalekeze watukufu wahe esiasa ne dini no mbaliyo ye Komori, uka emalezi yayo ngandzao ripveze, riyabahatishe, ritsisomese wanashe watru, upvuwa sheo, na udeya, na urongowa n'importe quoi, wangalie harumwa réseaux sociaux, hata mndru wala kutsudjuwe ka wala Mkomori, hata ya mna popote, hawata amuwani, hazubiya mufti, hazubiya raisi, hazubiya maulama wa dini, hawalapviza ndo, ndo, ndo. Halafu, ridje ribaki harumwa emalezi yayo pvenge watukufu. Hama nde hali ramwambiyani pvanu ngaridjirongozao sisi. Kabla raredja rongoza wandru wadjina, ngasina ndrongoo ndraru daima mzeshelezeza, ngasina dini yandzo ihifadhiwa, ngasina Ukomori, ubaliyawo ye mavazi ne male nduzahe, ngena mahala yazaliwa, ngena promotion, ngena wandru wadunga nao. Eka ye fundi wa dini ndo hali kadhalika. Eka ye mbaba basi ndo hali kadhalika. Eka ye raiya, harumwa ye maraiya, kapvatsi mwanadamu udjoka tayari, leo yeshe mbaba hahe, au mdjomba hahe, au epvenge wananyasi hata wana watoto watiti walone ze telefoni. Ridjuwa uka kwatsina mba ustara, ka samahat al-mufti, ye mwalimu hasoma wandru wontsi piya ngwazidjuwao, ze nshahidi ngizo yapvo, ye mdra Mungu, wa harumwa ze ibada zahahe no mdungano wahahe no wanadamu, sha ye usubuti hambe kweli wakati ya amini uka ngandzo yambwa. Yetsi mndru mnyamivu, hau yado amba uka pvanu fulani ngudjo nihela usiu, au kana unihela usiu. Allah. Amina. Watukufu, nge mrongoo mna kalima mdzima, neshelezeze mwanama mdzima tsuwo yarongoa usiku wa djana, ikao mwanama uwo ye uparwa Said Haruna. Ele poto mufti yalifanya, wa harumwa ye kalima yahe hata yatimizi, ele poto ndali. Ba hata hapva sisi karidjaona le poto, ba le poto ndali. Endapvo yashelezeze daula, endapvo yasheleze uka ina mndru nge masuuliya, endapvo yatowe hukuma ya lazimu ikaye ndziro kabisa, ili hifadhwi daula, endapvo yasomesa wandru tarehi. Hauka ze ndrongoo yazamba hamwisizwa na mbese izo zashoka wanadamu, haonesa tarehi. Ehamba. Mwanama Said Haruna nge murongozo ha swifa ya kila shioni. Ngamwamini ukaya mwanama Said Haruna, ndjaka hulinda ni makalima yala uyambe, ukaya ne makalima wakauhambia wanazioni hama ndawe. Nami ngamdjo hambia nuheshelezeze kalima dzima. Nihambe uka mtrume wahe hakado shawiri. Rika ufikiri ukaya holiho fundi watru hawewa, rika ufikiri uka ngodjo uka humkorishe. Sha randzi fundi watru hawewa, huruka humkaza kiembe Abu Said Haruna, ngamhambiyo mrudini utoreye, nihwambiye ukaya redjeyo shioni. Fereshe yawo, samahat al-mufti. Nimwambiye ukaya, e namna ila ila nde namna Wakomori waulindao. Ena Mkomori wandzo entsi inu, wandzo edini yahahe, wandzo emalezi, wandzo mkayo ndro entsi inu ibaki, lazima yake na mufti hama ndawe, pvenge ngarihombe yawo ukaye na umuri mle, ubariki. Ba zinu baadhwi ya wandru wado amba ukaya, mamufti wapvira kwadjaka uzamba, na pvanu inu tsi kweli. Na ukaya redjeyo shioni. Ndini niwambiye ukaya ngawe mongoni mwe madhwalimu. Haizo, e masikitifu yanu, e shatsonga yahozao, ndapvo yakaya wa uraka uwalinda leo, riwalindao maudu, wadje warenge daula yinu, he hali mngwadjo uka hatamani, wasomese malezi, wasomese namna dhwamana wa daula akaustehilwa, ro wakati yafanya ndro, ro wakati yafanya nayi, ro wakati yarongowa ndro, ro wakati yarongowa nayi, leo ndo waiho ntsiwe tarehi yahawo kaya, mdru udjo udeye kiasi yandzo yadeye, mdru udjo ushamfuwe kiasi yandzo yashamfuwe, wakapvana mastehi ya maha, wakapvana mastehi ya urudu hazi, wakapvana mastehi ya ilmu, wakapvana mastehi ya personnalité. Bal, namtsoisheleya uka samahat al-mufti al-jumhuriya, wayi hazaya, hadjuhu, si ndo wana, si ndo wadjuhu, si ndo wananyashe hahe, si ndo wandru razalwa pvadzima harumwa famiyi ndzima. Namtsostehi mbapvi iyo ala kulli hal. Haukaya karitsuhamba mndru yatsambe ndrongo yazelewa nayi. Au mndru atsifanya commentaire, karitsuhambe hali iyo yo tsi nde hali ya Usilamu. Sha itsoka lazimu mndru ambe ukaya inga mwambo dje. E mastehi ya hwamba ze ndrongo, pvangapvo ze ndrongo za ukaya, e kalima ila kadha, hau pvanu djao, hau pvanu djao. Ngamredjeo harumwa e discours, nifanye mna commentaire mtiti. Ndini niwambiye ukaya ngawe mongoni mwe madhwalimu waimiliya ye daula yahatru yangamiye. Nge lazima unangariya ndrongoo ndrongoo. Ba ye message ngamhereyo, wawe binafsi, nihwambiye ukaya ngawe mongoni mwe madhwalimu ikao ndo wangamiza ye daula yahatru. Ngawe mongoni mwa watsovu adabu wanazioni wahe daula yahatru. Ka samahat al-mufti, ye mwalimu hasoma wandru wontsi piya ngwazidjuwao, ze nshahidi ngizo yapvo, ye mdra Mungu, wa harumwa ze ibada zahahe no mdungano wahahe no wanadamu, sha ye usubuti hambe kweli wakati ya amini uka ngandzo yambwa. Yetsi mndru mnyamivu, hau yado amba uka pvanu fulani ngudjo nihela usiu, au kana unihela usiu. Mfikiriyo ke mamufti nyinyi mdjo utsungu wandru wontsi piya wotso wandza. Inga mdjo uka tayari, watsodjo ka ukubali wawo nyinyi mdjo udja mwatsunguwe, mwamdeye, walapvize muhandu zanyu, walapvize wadjomba hanyu, walapvize haina mndru, walapvize midji ya hanyu. Wamrendeni wandru watso hindru zenu ngwezo ngamdjo uka tayari. Watukufu, yanu malezi. Leo nyi wandru pvokao ndo mwandzao mdje mrenge ze dhwamana zahe daula zinu, ngamrongowao harumwa ze réseaux sociaux ngamwandzihao. Ngazisomwao wandru ngwazionao. Ngazirongolwao harumwa ze audio no harumwa ze video wandru ngwaonao. Yapvo na mwendendo, Naresheleane ukaya leo fulani nde uliyo, na maudu ngapvadjo udja mndru adjina, na kapvatsi mndru djo kata. Ngamwamini ukaya izo wahamba fundi Twahiri, ngarizisheleyao. Bahi eka ngapvo mtsovu adabu. Eka ngapvo mtsovu adabu wa handani, ndawe bo Said Haruna. Eka ngapvo mtsovu adabu wa mwando, ona buwe mashisho yahaho. Wangaliye ndo video yinu. Wende umdjini hatru, wende wausise emalezi yahangu ne malezi yahaho. Ngamhambiyo nono. Nihwesheleze ukaya, eka ngo hutadjiyo, rifanye namna ya ukaya rihondrane, ili ena mndru yambe zahahe, ngaridjo uzamba. Sha ngarihwesheleze ukaya, izo wamba djana, kazidjalingana na elimu yahaho, izo wamba djana, kazidjalingana na pvo yakaya fundi watru hawewa, ika ulazimu umrengeze, sha umshindi, urudi umrejezea, pvala pvanu yakaya, ngapvo ndo na ukaza kifu, nitsahe samaha wa Komori, nambe ukaya, Said Haruna karina humba nafasi, haukaya mongoni mwa watsovu adabu wanazioni, walo harumwa e Komori yahatru. Eka leo zidja ngaridjo uzamba, eka leo rizidja ngaridjo uzamba, kendjakiri, ngaridjo umwambiya, ridjo riwambiye, riwashelezise, riwambe ukaya, wakati wahawo usa upviri, nge lazimu wana djisa dingosi, waelewe ukaya, e masulaha yaho wa Komori, nge wahutadjiyao amani, nge yahutadjiyao mahakama ya kweli, nge yahutadjiyao mahakama ya kweli, sha tsi witsi, nge yahutadjiyao unashioni wa kweli, unashioni udjo hamba urende, unashioni udjo hamba urende, unashioni udjo usomesa izo Mtrume yaka hamba, unashioni udjo usomesa izo Abu Bakri na Omar na Ali na Uthman waka ufanya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Watukufu Waislamu wa Komori, ena pvahanu mliyo hama nde hali rikao zamba, ro waliyo ndani mwe daula, ro waliyo pvondze, Mwenyezi Mungu namnikeni amani na kheri na undo, eka Mungu apvendze. Kwezi watukufu, e suala yahadja pvanu nde suala yahusiana, e ngamwambodje au ngamwonodje o djumwa, e mo mdjitekelezo wa Samahat al-Mufti al-Jumhuriya, Sayyid Abubakar ibn Abdillah Ali Jamal al-Layl, ukao hadjitekeleza oharumwa o mkayontsi, waka ufanyiha harumwa le daho la Beit Salam, la urasmisha o mwendo ndo wa kimahakama, ni yontsi o djumwa ezitrendwa zidziro, ne mwananyazo ziliyo harumwa entsi. Kwezi watukufu, tsidjo handza o wandru wafanya ze commentaire rangu djana hata leo, niwonese mna ndrongo. Samahat al-Mufti, e tarehi yahe piya ina mndru yandzo ngudjo djuwa hwitsaha yayuzise, yetsi nde kina wandru pvokao rangu hale wo wahara wahambe sibuzi, au wahambe izo pvoko ndo yawonao. Kwezi watukufu, ngaridjo ukana wakati ridje rambe tarehi pvo ratsu wahira yamba kabla idjarenga ze dhwamana, sha ndo ukaya Mufti al-Jumhuriya Said Abubakri hamba sibuzi wakati wa heyezi ya Ahmed Abdallah Abdurrahman zimtsongeza handjiya Shipvahani. Kwezi Samahat al-Mufti al-Jumhuriya, woyi, ngamweshelea ukaya ontsihu e mtukufu, muheshimiwa raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi, yaka utawala, yaundra ze voti, yaka utsahe mndru ya mrongole oharumwa le tengwe lahe ntsi kamili, hamrenge Samahat al-Mufti, ukao ngamweshelezizo, ukao wakati yaka utowa e hutuba he, hamba kiswa nyeli bwavu ya uadilifu, ya usubuti, na ndo wakati yaka umwambia kiswa ya Abdillahi ibn Umar ibn al-Khattab, radhiyallahu anhu, ngamdjo uredjei oharumwa ze archive. Hadja habaki, o mwendo ukao kodjaka uoneha uka ngwendao ndo upande wa dini, wakati o wandru watsanganyiha, wakaurumia wakati le dzina la ukaya, wo ndo waka kinyume ne yezi, o wakati wo watsanganyiha, kadhalika Samahat al-Mufti hatekeleza ha msinadi na usubuti na ukweli, izo pvoko ndo wendji wadhumania hosoni mwe raisi mzamani Ahmed Abdallah Sambi, hazionesa, harudi hafanya ukweli na mndru mra Mungu, tsi ndizo wandru ambao oharumwa e matangazo kayetsi mndru mra Mungu, na ndo usubuti yemiliye le tengwe yambe ukaya hamshangiria, hamvoti, hamwimilia, sha izo yaka ulinda kazidjakiri, ngutsaho samaha hosoni mwa wanadamu, ngutsaho samaha ha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haizo ukamilifu uwo wa ura Mungu, wa ilmu, wa handze ntsi yahahe, wa handza yatsambiye maraiya wahahe ndrabo, yeka ulazimike imwesheleze ne tarehi, ritsishangaye. Wala namumtafadhalini kwezi watukufu. Wukao ndo mwandzihao na urongowa, mrentsi omwendo mfikiriyo ukaya, wayi mndru wukao ngudjo hura, ho hamba ye sibuzi. Dje hali yayamba djana kamwishiye hutuba, rangu ndo mwandoni, yatanabahisha ze masuliya, yaani ndo udhwamana. Yamba edhwamana mbaba, edhwamana wa shefu wa mdji, edhwamana wa waziri, edhwamana wa député, piya ya wahabili, yamba ukena mndru arenge ze dhwamana zahahe. Haukaya Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, wukao ndo yarenge ilmu naye, hamsomesa, ukaya wandru wontsi piya ngwadjo kaurenga ze dhwamana. Haizo, tsidjo handza nimwambiyeni uka, emna tarehi mtiti uwo, woyi tsi mndru leo handani, hama nde hali baadhwi hao wamba ukari kwadjaka humdjuwa, kwatsudjuwa halanda hupviho hudja. Apvo nyinyi nde mwaka ho mabasheni, ho no harumwa ze mpaharo yizo, mwatsuka humdjuwa. She ina mndru pvoko haka mwalimu, haka utengweni, haka udjuwa, edini namna hambwa, wontsi piya waka humramushiya. Epvenge tsidjo womba Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala, nitsahe no wa Komori. Haina mndru djoka ufanya commentaire itsoka yontsi, wa harimwa ze ndrongoo, Samahat al-Mufti yazamba, yazambe ha tarehi, yazambe ha ilmu, yazambe ha adabu. Sha yatsifanye hama ngutsopva ndrongoo henda, hauka tarehi yahe nge mthibitisha ukaya, ye mra Mungu, ye mwalimu, ye usubuti hambe zo ya aminiyo, yetsi hama wandru wendji pvoko mndru uka ukoza hadaza, hafanya hama pvala katsina haja. Kadhalika mwishiye hali yakoza yatekeleza usikitifu, hata yatowa hukuma ya sharia, itso harimwa code pénal, ridjuwao ukaya wandru warumia code pénal kwadjadjo irumia. Sha kaidja mziya ke kayamba. Hasubuti hamba wo harumwa ye matangazo yahahe yafanya ORTC, harudi hazamba djana ha usubuti ukaya, e mndru, wukao ndo yafanya zitrendwa zinu, ye ubaliwa hasiswa mbwani, hende hare wabwe, hata hafu, na izo ndizo yandzao, ze hukuma izo zirengwa. Ehe, enga mwandzao mndru ro Mngu dje raha ne hali iyo. Enga mwandzao mndru yasoma dje raha ne hali iyo. Na iyo nde hali Qur'ani yahamba, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba, ya ulama ahli sunna wal jamaa wahamba. Epvenge watukufu, tsika upvendza nambe emna commentaire mtiti woyi, uka Samahat al-Mufti, ye mwalimu hasoma wandru wontsi piya ngwazidjuwao, ze nshahidi ngizo yapvo, ye mra Mungu, wa harumwa ze ibada zahahe no mdungano wahahe no wanadamu, sha ye usubuti hambe kweli wakati ya amini uka ngandzo yambwa. Yetsi mndru mnyamivu, hau yado amba uka pvanu fulani ngudjo nihela usiu, hau kana unihela usiu. Tsimonesane mifano, wakati wa Ahmed Abdallah Abdurrahman, mwesheleyao nyi wandru wakao nyi wastaarabu ro waliyo harumwa daula ro waliyo pvondze. Endo pve mndru yaka usubuti yarongowe. Endo pve mndru yaka usubuti yende kinyume ne ze ndrongoo wakao ndo zaka ze hantsi harumwa daula zaka uviriliwa. No hasubuti hazamba ha usubuti hata zimbe hala djoli. Kadhalika watukufu wa Islam, mtsidiwaze nyi wastaarabu, uka woyi haka waziri wa heze habari za pvondze wa harumwa yezi ya Taki Abdul Karim. Pvenge apvo, woyi fundi, mustaarabu, dhwamana wa daula, namna pvukao haina mndru ika ulazimu yamnike sheo, yamstehi, sha kedja ka ulazimu yena mndru atsorongowa, hama nde hali wazungu wambao, n'importe quoi, na ikatsina tarehi yaidjuwao, katsina msomo wahe yaudjuwao, katsudjuwa ze mawakif, yazima, hau msinadi ndrono ndrono ndro, wukao wandru wendji wo uzitawa, wo kwasubuti wazamba, apvo ndapvo radjwandza randise, karombao Mnyezi Mngu, ike mwelewe tarehi iyo be iyo ndi yaka muhimu, ngeri dje riwone eza djandro, ne zidjo ukaya rizelewa, insha Allah. Ha usikitifu, ha usikitifu, tsena ngamrudi nambe, ha usikitifu kabisa, ena mndru yadunga ze réseaux sociaux usiku wa djana, hata uhonda leo, ze twabiya zilo no wa Komori. Rawala, radofikiri uka ze akili zahao ziparamaizi, ziwaswilo pvanu hazo, na ndo wakati mndru yazaya, yalela, yapanga mashama, hata yatsaha dhwamana za daula, yanikiwazo, yendese maraiya wendji, wukao ngwakhtalifiana we fikira, ngwakhtalifiana we mavazi, ngwakhtalifiana we atomweleo. Ze twabiya ne mirongozi wukao ndo zambwao no wandru wao, hakika ngarisikitihao. Tsena ngarisikitihao daraja inda mno. Ngarisikitihao mara ya pvili, yo ngiyo nkuu rahana inu ya mwando. Ndo uka leo, pvabuhe wandru, walona personnalité zambwao mafundi wa dini, walijibaliya uka wo mafundi wa dini tsena wo waongozi wa mashama yandzao yaniliye usilamu no waislamu. Waimiliye leo, mdzima harumwa ye maulama wahu wahi yontsi, sha tsi mdzima harumwa ye maulama watiti, sha mdzima harumwa ye maulama ukibar, ho usoma kabula, ho usoma ndro, ho unrudu hazi wahahe, ho urumishiha ye daula inu, ha uwasomesa hata wawo, wauwana ziona hahe, waimiliye batani hama nda ilo na mafitsi hama nda yayo, wadosaidiya na ufanya pression za wandru watso udjuwa ngwao ndahupvi, malezi yahawo wayo ndo ndahupvi, wahime walapvize Samahat al-Mufti al-Jumhuriya hafadhahullah. Ele poto mufti yalifanya, oharumwa ye kalima yahe hata yatimizi, ele poto ndali. Ba hata hapvasa sisi karidjaona le poto, ba le poto ndali. Endapvo yaishelezi ze daula, endapvo yaishelezi uka ina mndru nge masuuliya, endapvo yatowe hukuma ya lazimu ikaye ndziro kabisa, ili hifadhwi daula, endapvo yasomesa wandru tarehi. Hauka ze ndrongoo yazamba hamwisizo na mbese izo zashoka wanadamu, haonesa tarehi. Ehamba, hamba ukaya, ezitrendwa zidziro zinu, ukao ndo zidjiriyo harumwa ye daula zandisa mna pvandza, apvaha inu zabariki ndrongoo. Zinu zibariki, hasibabu ya ho mvuro le bange djindji oharumwa ye ntsi. Inga mwandza umufti wa dini, yambe dini djerahana yapvo. Enyi ma intellectuel, enyi wastaarabu ma docteur, enyi maulama ule umaumbisa wandru walapvize Samahat al-Mufti. Hali ye, e kalima iyo yo tsi haki ya mufti yaitekeleze. Hosoni mwe daula, hosoni mwe madhwamana, hosoni mwe mahakimu, hosoni mwe maraiya waishiye uka mufti ngutahadharisho, nguone khatwari yahe le bange, kamtsuono ka yo haki yahe yayambe. Ya pvili, engaridjo udjuwa dje rambe ndrongoo pvatsina tarehi. Nyi wandru mwamba msomo usilamu, nyi wandru mwamba hata msomo ustaarabu, nyi hwamba ina wakati mwamba ndrongoo, nyi uzamba ne tarehi yahazo. Farantsa pvafanya hadjao, Marekani pvafanya hadjao, 1900 kadha, 1800 kadha, pvafanya ndrongoo kadha kazidja djandro au zidjandro. Mufti haonesa tarehi ya ukaya, o wakati wa raisi mzamani, wo ndo wakati haubuliwa wa mndru mwendza shonga. Mimi ngamwambo mndru mwendza shonga, shetwani, harimwa ye mashetwani wadjo harimwa ye ntsi inu, Bashar Kwao. Wekao ngamdjuwa ukaya hadja hatriya ufisidifu wa mali, hadja hatriya ufisidifu hata wa dini, amweshelezeni baadhwi ya mawaziri. Wekao wakati uwo mkana dhwamana, nimweshelezeni uka ngamweshelea uka inu daula ya kiislamu. Eka inu weli idja, kuna wandru watoto, sasa mna bali ni hula, wandjamba iza mahurani, wa limba nyama, tamna miziki, wazini, wafanya na ndrongoo ndrongoo, karidjamba wo halal. Sha kazidja paro rasmishiha harimwa ye daula inu, mawaziri, madepite, makonseye, e daula yontsi piya ihudhurishiwa, wende wafete Noeli pvokao, e Noeli iyo, yo yotsi hatru kidini, kazidja paro djira harimwa ye tarehi. Inga mdiwaza ubo wastaarabu mlio pvondze, na nyi mlio ndani, uka Bashari haindjiliye makungumanyo yontsi piya, hende harimwa ye loteli ye Tsanda mdjini, hende hafete, rangu 11 heures hata ila 2 heures, hata emendje, ne mapuzio yaka upasula kikafiri yapasula harimwa ye tarehi iyo. Inga mdiwaza wa ukaya e violence yaho wana watiti, waka urengwa, wepve harimwa ye loteli ye Tsanda mdjini wo ndo wakati wa Bashar, waka hwindjiliwa na urengwa, ha mapesa na utrilwa magarini wepvehwa. Inga mdiwaza ukaya, e mapesa yatsoka utsambaziwe namna inu, ha urengwa mikobani yenikiwa wandru mo ndziani, na maleti za mapesa zero hana ndjia, e mdiwaza bo wastaarabu leo. Mtsio harimwa yezi leo, au mlio baadhwi yahanyu, bedjo mkene heke baadhwi yahanyu nganyu. E mdiwaze ze ndrongoo izo Bashari hakazifanya. Pvanu mdiwaze tarehi iyo. Haizo mndru hama ndo wo mufti hakana haki ya mvumbuwe kitarehi. Na si ngarimtsahao mufti. Ne ina mndru itso kayondzi wandze ntsi inu. Na ndo isheleya ze tarehi zinu. Zidje zambwa ba zinde zisongezao wanadamu watanabahi. Halafu amba uka Bashar, mwongoni mwa wandru wa pewu, wadjo harimwa entsi inu, yaka urenga mvio yahahe, personnellement, wayeshe, wayeshe, yelawa Lubnan, yebali ya bange na mapesa ya faux billets, yedja zahe pvanu, yedja yekantsi pvanu, yefanye zo yandzao, yerudi yebalale bange ilo, yelipveha Ulaya. Inga mwandzo mufti yambe dini dje. Inga mwandzo yarongoze daula namnadje. E mwandzao ze munkar, wekao ndo zilo harimwa entsi inu, zambwa dje. E zambwa ni ndopvi tso mufti. Sisi wasaya, ngarimferesheyao mufti al-akbar. Yasubuti yariwonesa wo ushujaa wahahe. Wekao harionesao harimwa tarehi, wakati riusoma harimwa tarehi. Rudi riwono matsoni, leo harida rithibitisha ukaya nge mufti, mwalimu, mra Mungu. E nomination yahahe yanomewa, kedja mziya, yake kambiye raisi wahe daula dhwamana, yambiye mawaziri dhwamana, yarongoze maraiya, yeshelezo wandru e tarehi. Ngarimferesheyao samahat al-mufti. Rimwambiye ukaya, e namna ila ila nde namna wa Komori wa ulindao. E na Mkomori wandzo entsi inu, wandzo e dini yahahe, wandzo e malezi, wandzo mkayo ndo entsi inu ibaki, lazima yake na mufti hama ndawe, pvenge ngarihombeyao ukaye na umuri mle, ubariki. Ba zinu baadhwi ya wandru wadjo amba ukaya, mamufti wapvira kwadjaka uzamba, na pvanu inu tsi kweli, na mredjeyi harimwa e tarehi mndru atsitsorenga, mba usiwa umba ndrongoo yalo nayo leo, haidiwaza. Rikaya na fundi watru, rahmatullahi alayhi, al-Ustadh Sheikh Muhammad Sharif. Wakati uwo wa hezi Ahmed Abdallah, hakauba uso yamba ze ndrongoo izo. Mufti al-Jumhuriya al-asbaq wa Said Muhammad Abdurrahman, mwesheleya ukaya, haka mufti kweli harimwa e yezi ya maha 12 ya Ahmed Abdallah Abdurrahman. Sha namwangaliye, enda ndazipvi ze ndrongoo ya zatengwe djau yatsuka uzamba. Eka bange, eka nde liwatwi, eno hata mweshelezi zoni. Wende mndru namwishiya ya tafsiri, ye aya amba فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Yaka ulapviza wandru wahe e violence ne liwatwi. Yamba uka wandru wawo, wo kwadju hukumulwa he code pénal. Sha nge lazimu wa warengwa, wapvulwe zitswa. Wo ndo wakati wa Ahmed Abdallah Abdurrahman. Epvenge mashujaa hama nda wanu, na maulama hama nda wanu. Ngamrudi nimwambiyeni ukaya, enyi wandru mlo ne politique. Leo mwandzao ze dhwamana zinu. Mtsiyo harimwa eziliyo leo, sha ngamzitamaniyo. Mtsidiwaze ukaya. Pvanu eka mdja ngamdjoka handza mnome mufti, hali nga yar, yakena zuki wahe, au mbaba hahe, au mritsoka yontsi, au fundi wahe, yatomolwa mana ni hama ndizo rona leo wakomori wafanyao, wa harimwa ze réseaux sociaux. Hata wakati, mndru ngwambo ndrongoo, ili yanaswihi wandru, pvayi mwanadamu katsina ndrongoo za utsanga harimwa ye naswaha, katsina ndrongoo za ukorije zidjo ka zende nayi, we ndo yazunguliye. We mbaba haka fulani, we mdzadze haka fulani, we mdjomba haka fulani, wewe abu akana mahakumu oparo fanya ndrongoo fulani. Hari izo hoja za hwendesa daula watukufu. Haizo, ngamwandzo nirudi niredjeye nambe ukaya, sisi, uka mdjo uka ngapvo walo ndami, ngarimferesheyao Samahat al-Mufti al-Jumhuriya, oharimwa ye hutuba hahe yaka ndziro, ho yamba, sha ya umadomo yayamba, yaishelezize maraiya, yaishelezize daula, yaishelezize tarehi, yaonesa ze hukuma pvwaka izo ndo zalingana naye yazambe. Haukaya, hama nde hali rahamba, ramba uka woyi fundi, mndru mndru hazi, yasoma, mra Mungu, katsina namna yadjoka hamba. Hokoza, iyo nde namna, pvanu kapvatsi mwanadamu, eka tsi Mtrume swallallahu alayhi wa sallam weshe, wende mndru ko hamba ndrongoo, wandru waelewa uka wakavumbulwa wandru wadjina basi. Sha mtru, wandru wadunga apvo, watsoka ne makosa yanu, e maswahaba wakati wakahwishiya, Mtrume ede ye mvinyo, ede yale bange, ede yawo mndru hitswa. Izo nde zitwabiya wakanazo, amweshelezizo pvanu watukufu. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wekao hadja badili hayo hambwa al-Imamu al-Adil harimwa Usilamu. Wakana zitrendwa ziro, mvinyo, haka hwengeleleya mvinyo, haka hurwa hitswa hata ngamwesheleyawo kiswa. Mwengoni mwa usiku Umar ibn al-Khattab ili ntimizi yapvo. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, hakantsi harumwa le tengwe la Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. Halafu wandru watsoona Umar hadumbiya, haruha matsozi. Sha baada pvandza pvala warudi wamwono apvo yatseha. Halafu ye maswahaba wauzisa, ya Umar, eza hundru hindri, rihono hama hudenge matsozi husikitiha. Sha baada yapvo, rudi rihono ngotseho. Umar hamba uka subhanallah. Amma isha tsongeza nalilo wakati ula, tsesheleya pvahe imani pvo yanredjeyi, ye roho yanredjeyi, ye dini naelewa, uhayati naelewa, naelewa uka pvala tsika wenshi nayi. Hamba yehwelewa hindri, hamba apvo niliyo, ne mwana hangu mwanamshe, tsende tsitsimbi ngama tsika humsisa, e mwana hangu namzaya. Basi apvo nimfikiza wa ili nimrwe hitswa, e mwana ngudo nzingara ze ndrevu haho ntsabusa, hauka ikatsudwa uka pvala ngamumrwe hitswa. Basi ze ndrongoo izo tsizifanya, ntsoka hama pvala ngamuwo puhu, ahu pvala ngamuwo landa ya mriha ndziani. Apvasa inu pvo ye roho yalekeleya, ye imani yandja, naelewa ubinadamu, naelewa ye mahaba, naelewa ye roli nkuu ya mbaba hosoni mwe mwana, iyo nde sha tsongeza nalawe matsozi. Amma sha tsongeza natseha, tsitsehe ha udjifurahisha, wa Mnyezi Mungu yatsunirenge roho, wakati naka waabudiya sanamu la ntrende. Usiku mwengoni mwa usiku tsikana ndza tsindja udahoni, tsihundru le sanamu la ntrende lila, tsamba hindru nilata ndjahundra, tsende tsikantsi tsile ye Mungu ola. Halafu tsika utseha uka badi tsika mdjinga. Iyo nde hali yaho wanadamu watukufu. Reka watukufu mafundi, reka watukufu wa siasa, kapvatsi mwanadamu, eka tsi nde mitrume, watsozalwa ndro, wadjuha ndro, walelesheha ndro, sha ina mndru yetsokana ndrongoo yazifanya, ima ha ujinga, au hazifanya, hauka imani kaidjaka nyi kamilifu, hadja tanabahi pvo yahuwa, hadja tanabahi pvo imani yatuliliya, hadja tanabahi pvo yandiso renga dhwamana, iyo nde hali yaho wanadamu.